En este tutorial te voy a enseñar cómo hacer estas mini coronas para Navidad. Son súper fáciles de hacer y son perfectas para principiantes. Solamente necesitamos estambre color verde, rojo y blanco y un gancho. Yo voy a estar utilizando un gancho de 3 milímetros junto con estambre de 3 milímetros para hacer una corona de 6 centímetros. Si tú quieres hacerla más grande o más pequeñita, solamente cambia el grosor del estambre y del gancho. Así que prepara tus materiales porque vamos a comenzar. Si no me conoces, me presento, yo soy Romy, bienvenida a Catartist. Para hacer la corona vamos a comenzar con color verde, haciendo cadenas. Para esto vamos a girar nuestro estambre de esta forma para que nos quede un círculo. El resto del hilo lo vamos a pasar por atrás y con nuestro gancho vamos a sacar lo que nos quedó por el centro del círculo y jalamos. Ajustamos a nuestro gancho y de aquí vamos a hacer 12 cadenas. Para esto vamos a tomar hilo con nuestro gancho y pasamos por la orejita. Tomamos hilo, pasamos, tomamos hilo, pasamos. Aquí ya tenemos 3 cadenas. Hacemos la 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 y 12. Ya que tenemos nuestras 12 cadenas, vamos a pasar nuestro gancho por la primera que hicimos. Tomamos hilo y sacamos, y aquí nos van a quedar 2 hebras. Vamos a pasar la primera por la segunda hebra para hacer un punto deslizado. Y de aquí vamos a hacer puntos altos. Para esto vamos a hacer 2 cadenitas. Tomamos hilo. Pasamos nuestro gancho por el centro del circulito de cadenas que hicimos. Tomamos hilo de nuevo. Y sacamos. Aquí nos van a quedar 3 hebras. Vamos a tomar hilo. Pasamos por 2 hebras. Nos quedan 2, tomamos hilo y pasamos de nuevo por las 2. Y así nos queda nuestro punto alto. Repetimos, tomamos hilo, pasamos por el centro de las cadenitas, sacamos, tenemos 3 hebras, tomamos hilo, sacamos por 2, tomamos hilo y sacamos por las otras 2. Vamos a repetir estos puntos altos hasta completar 28 puntos altos alrededor de nuestro circulito de cadenas. Ya que completamos los 28 puntos altos, en el primer punto que hicimos, vamos a pasar nuestro gancho, tomamos hilo y sacamos, y hacemos un punto deslizado. Cortamos hilo y cerramos. Y así nos queda nuestra primera parte de la corona. Ahora vamos a pasar nuestro gancho por nuestro primer punto que habíamos hecho. Vamos a tomar nuestro color blanco y hacemos nuestro inicio para hacer una cadenita. Y pasamos a través del color verde, haciendo otra cadenita para cerrar y cambiar nuestro color. De aquí vamos a hacer puntos medios altos. Para esto vamos a hacer otra cadenita. Tomamos hilo. Por el mismo punto por el que iniciamos, pasamos nuestro gancho, tomamos hilo y sacamos. Aquí nos van a quedar 3 hebras. Tomamos hilo y lo vamos a pasar por las 3. En el siguiente punto vamos a hacer un punto alto.
Tomamos hilo, pasamos nuestro gancho, sacamos y tenemos 3 hebras. Y como habíamos visto al inicio, pasamos primero por 2 de las hebras, tomamos hilo y pasamos por las otras 2. En el punto que sigue repetimos otro punto alto. Y en el que sigue sería el cuarto punto, repetimos un punto medio alto. Aquí hacemos una cadenita y en este mismo punto vamos a hacer un punto deslizado para cerrar nuestra vuelta y que nos quede esta forma de curvita en nuestra corona. De aquí repetimos, hacemos una cadenita. En el punto que sigue hacemos un punto medio alto. En los 2 siguientes vamos a hacer puntos altos. Y en el que sigue otro punto medio alto. Terminamos con nuestra cadenita y en el mismo punto un punto deslizado. Y así nos queda nuestra segunda curvita. Vamos a repetir esto alrededor de toda la pieza para que nos queden 7 de estas curvitas. Vamos a hacer cadenas para hacer la agarradera de nuestra corona. La cantidad de cadenas es libre, yo voy a hacer 30 cadenas, pero tú puedes hacer más o menos según necesites. Y de aquí vamos a pasar nuestro gancho por el primer punto por el que iniciamos en color blanco y hacemos un punto deslizado para unir nuestras cadenitas. Cortamos hilo y cerramos y con una aguja para estambre vamos a esconder nuestro hilo sobrante por la parte de atrás. Cortamos todos los sobrantes y así nos va quedando nuestra corona. Por último, con un poco de estambre rojo vamos a pasar nuestra aguja y vamos a hacer estas pequeñas bolitas en cada una de las curvitas que hicimos en color blanco. En total vamos a hacer 7 bolitas, cosiéndolas con aguja e hilo rojo. Y por último cortamos un trocito de estambre color rojo, lo pasamos por el centro, justo por donde tenemos nuestra agarradera. Y hacemos un moñito. Cortamos las puntas y listo, hemos terminado nuestra mini corona de Navidad.
¿Qué te pareció este tutorial? Déjame tus opiniones en los comentarios y dime qué otro tutorial te gustaría que hiciéramos y si te gustan los tutoriales para principiantes. Te invito a que le des like a este video, te suscribas a mi canal y le des click a la campanita de notificaciones para que YouTube te avise cada que suba un nuevo video. En la cajita de información te dejo el link a mi tienda de Etsy en donde puedes encontrar más cositas que pueden gustarte. Y te dejo también mi Ko-fi, ahí puedes hacer una donación para acceder a todos los patrones que tenemos allí. Y te dejo también mis redes sociales, me encuentras en Instagram, en TikTok y en Facebook y nos vemos en el siguiente video. Bye.